Oke, salam sejahtera pada Cikgu dan rekan-rekan semua. Sebelum kita memulakan sesi kita pada hari ini, kita sudah minta izinlah sama Cikgu kita untuk membuat rakaman untuk tujuan dokumentasi tugasan universiti kita. Jadi saya perkenalkan nama lagi, nama saya Levin John Manuel bersama rekan-rekan saya. Dan anak John. Saya Claudia Francis. Saya Jerela Zendrolausin. Dan saya Stacy Leven-Zelbes. Oke, kami adalah pelajar daripada program Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Kimia dari Fakulti Sains dan Matematik Universiti Pendidikan Sultan Idris. Jadi terlebih dahulu kami ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada cikgu jemputan kita, kepada insan guru profesional kita yang pada hari ini sudi untuk meluangkan masa untuk sesi wawancara kita pada hari ini. Dan untuk sesi wawancara ini kami laksanakan untuk memenuhi tugasan kursus kami, yaitu insan guru profesional, dan juga bertujuan untuk mendapatkan pengalaman serta pandangan daripada guru berpengalaman tentang kepribadian guru unggul dalam konteks pendidikan masa kini. Baiklah Cikgu, jadi kita akan minta Cikgu untuk perkenalkan diri sekali lagi secara ringkas, berikan nama Cikgu, latar belakang pendidikan, dan juga pengalaman Cikgu dalam bidang tempo perkhidmatan Cikgu di dalam bidang perguruan. Silakan Cikgu. Halo, selamat berjumpa. Nama saya Zalia Balingi. Saya merupakan seorang guru kimia dan juga sains di SMK Sikwati 2 Kudat. Sekolah ini merupakan sebuah sekolah luar bandar dan saya telah berkecimpung sebagai seorang pendidik selama 10 tahun. Oke, saya mendapat pendidikan awal di SK Koporingan Taparuli dan seterusnya meneruskan pelajaran saya di SM Sains Sabah. Selepas itu saya ke College Matrikulasi Labuan dan sebenarnya pada asalnya saya tidak berminat untuk menjadi guru. Itu sebab saya ke College Matrikulasi Labuan. Tetapi nampaknya jodoh saya adalah dengan kerjaya sebagai seorang pendidik, di mana saya mendapat peluang untuk melanjutkan pelajaran di International Education Center UiTM Shah Alam untuk A-level UK dan seterusnya melanjutkan pelajaran di University of Bristol United Kingdom dan akhirnya mendapatkan latihan keguruan di IPG Kampus Darul Aman Kedah Sabah. Kedah. Sekian pengenalan diri saya. Terima kasih Cikgu, dan Cikgu boleh Cikgu kongsikan pengalaman Cikgu di dalam bidang pengajaran di dalam bidang pendidikan Cikgu. First Cikgu bekerja di mana dan tahun berapa? Oke, terima kasih atas soalan itu. Pada asalnya sebelum saya melapor diri di SMK Sikwati 2, saya bekerja sebagai seorang guru sandaran, guru ganti di SM Saint Michael Penampang. Dan mungkin rezeki saya saya mampu untuk mengajar di sana selama setahun dan akhirnya dipanggil untuk melapor diri di SMK Sikwati 2 Kudat. Apa kita? Itu saja. Oke Cikgu, terima kasih untuk perkongsian ringkas. Dan sekarang saya serahkan kepada kawan saya untuk soalan seterusnya. Oke Cikgu, kita teruskan. Kita pergi ke soalan yang pertama lah. Oke, sepanjang tempo Cikgu bertugas sebagai pendidik lah, apakah pandangan Cikgu terhadap profesi perguruan ini? Secara jujurnya, saya berasa bahwa sebagai seorang pendidik, pendidik ini mempunyai tanggung jawab yang sangat besar dalam membangunkan pengetahuan pelajar, bukan sekadar pengetahuan pelajar, di samping sahsia dan kemenjadian pelajar. Namun begitu, profesi perguruan sebenarnya adalah satu tugas yang berat, dan bagi saya seorang guru tuh seorang guru sebenarnya mempunyai cabaran yang sangat besar, terutamanya dalam kehidupan kita sekarang. Sebab bagi saya, apabila saya nampak seorang pendidik yang berusaha untuk mendidik, tapi
dalam media sosial yang kita nampak sekarang, kita boleh lihat bagaimana netizen dan orang awam, pandangan orang awam terhadap guru yang menunjukkan seolah-olah guru ini tidak menjalankan amanah dengan baik. Jadi pandangan saya sebagai seorang guru adalah I feel like teachers are being frowned upon. Ya. Dan Oke, paham cikgu. ya begitu. Oke. Oke, bagi cikgu lah, apa atau siapa yang menjadi pendorong utama cikgu sendirilah untuk memilih kerjaya untuk jadi guru nih? Like I said, macam yang saya katakan sebelum ini, sepanjang saya membesar, saya sebenarnya tidak berminat untuk menjadi seorang guru, karena saya datang dari keluarga pendidik. Bapak saya sendiri adalah seorang guru. Adik-beradik yang lain juga merupakan seorang guru. Jadi dalam keluarga itu saya merasakan bahwa terlalu ramai pendidik dalam keluarga. Jadi saya ingin keluar daripada grup pendidik itu. Namun begitu, apabila saya sudah saya melanjutkan pelajaran di College Matrikulasi Labuan, di sana saya mendapati bahwa instead of being a doctor, which is cita-cita pertama saya mendapati bahwa saya lebih minat subjek kimia. Sebab sebagai seorang doktor kita perlu fokus dengan subjek biologi dan biologi terutamanya. Dan bagi saya biologi itu adalah sesuatu yang agak sukar. Sukar untuk sukar bagi saya, dan saya lebih minat kimia. Dan mungkin rezeki saya, Tuhan memberi saya peluang untuk melanjutkan pelajaran dalam subjek kimia semata-mata. Oleh itu, dengan dorongan ayah saya, bapak saya, ayah lah, dengan dorongan bapak saya, dan juga dorongan adik-beradik yang lain, maka saya pun memilih kerja sebagai seorang guru. Oh, oke. Paham cikgu. Oke. Oke, kita ke soalan seterusnya lah. Oke, kita mau tanya kefahaman tentang insan guru profesional cikgu. Oke, pada pandangan cikgu, apakah yang dimaksudkan dengan insan guru profesional? Oke, pada pendapat saya, insan guru profesional ini adalah seorang pendidik yang berilmu. Oke, bukan sekadar berilmu, guru insan guru profesional juga mestilah seorang yang reflektif. Maksudnya boleh membuat refleksi terhadap apa-apa yang kita lakukan. Bukan saja dalam pembelajaran, tapi dalam kehidupan harian kita, dalam pekerjaan kita. Dan disebabkan oleh sikap reflektif itu, maka seorang guru yang profesional akan sentiasa berusaha untuk memperbaiki diri dengan cara lifelong learning. Itu pendapat saya. Oke. Boleh cikgu bagi tahu ciri-ciri kepribadian utama yang perlu ada lah sebagai seorang guru yang berjaya, kalau mau jadi guru yang berjaya lah? Okay, let me think. First of all, sekiranya ingin menjadi seorang guru yang berjaya, kita perlu ada determination and grit. Sebab untuk menjadi seorang guru yang berjaya nih, kita perlu berhadapan dengan pelbagai karena, pelbagai pendapat, kita akan jumpa dengan pelbagai manusia, jenis ragam manusia, dan sekiranya kita tidak ada determination and grit, keazaman dan kecekalan, sebagai seorang guru, kita akan cepat burn out. Sebab sekarang nih, guru ada, di kalangan guru memang wujud burn out dan depression. So, sekiranya kita tabah dan cekal, kita akan jadi guru yang berjaya. Oke. Oke, paham. Oke, pada pandangan cikgu, apa ciri yang wajar dimiliki sebelum kita memilih untuk memasuki bidang guru ini? Wajar dimiliki ya. First we have to be humble. We have to be very humble. Sebab untuk menjadi sekiranya kita menjadi guru, kejaya guru ini bukanlah sesuatu kejaya yang diagung-agungkan. Walaupun tangga gaji sama dengan pekerjaan yang lain, tapi kerjaya guru tidak dilihat gah seperti kerjaya yang lain. Jadi kita perlu humble. Dan selain daripada humble, kita juga perlu menjadi seorang yang passionate. Means kita perlu betul-betul suka
betul-betul minat dengan subjek yang kita belajar dan akan ajar itu, maka barulah kita, make the decision untuk masuk bidang perguruan. Hmm. Maksudnya macam kita perlu ada pengetahuan lah pasal apa yang kita akan ajar tuh. Maksudnya master dulu kan? Betul juga lah. Ya, we have to master. Ya, betul-betul. Kita perlu ada ilmu untuk subjek yang kita akan ajar. Oke. Oke, itu saja dari saya, Cikgu. Oke, saya serahkan kepada rekan saya yang seterusnya lah. Oke, untuk kita beralih ke bagian yang seterusnya. Oke, Cikgu, ada 3 soalan dari saya. Jadi untuk yang pertama nih, apakah sifat atau nilai tambahan yang perlu disemai untuk menambah baik kepribadian seorang guru untuk menjadi seorang guru yang unggul pada pendapat Cikgu lah? Oke. Pertama sekali, seorang guru perlu ada kepimpinan, ya. Sebab dengan kepimpinan yang baik, kita boleh memimpin, tidak semestinya sebagai seorang bos, tapi kita boleh memimpin kelas kita dan juga rekan-rekan sekerja dan membuat pengurusan yang baik. Selain daripada itu, kita perlu ada skill komunikasi yang berkesan. Maksudnya apabila kita bercakap dan memberi arahan, orang lain senang faham apa yang kita ingin sampaikan. Seterusnya, kita juga perlu ada daya tahan. Seperti yang saya sudah cakap sebentar tadi, kerjanya seorang guru ini adalah sesuatu yang sangat mencabar. Sekiranya kita tidak mempunyai ketahanan untuk menghadapi cabaran dalam profesi perguruan, agak sukar untuk kita menjadi guru yang unggul. Dan akhir sekali, kita boleh beradaptasi. Sebab pendidikan tidak akan stagnan, flat pada tempat itu saja. Kita akan sentiasa ada silibus yang baru, kita akan ada jenis pelajaran yang baru, generasi baru. Jadi kita perlu sentiasa boleh beradaptasi, belajar benda baru agar kita tidak jadi irrelevant. Oke, terima kasih. Untuk soalan saya yang seterusnya ini, apakah pula ciri kepribadian yang tidak sepatutnya ada pada seseorang guru itu? Oke, seorang guru, pada pendapat saya seorang guru tidak sepatutnya mempunyai perasaan, how to say, wait, let me find the word. Seorang guru tidak sepatutnya mempunyai perasaan memilih kasih di kalangan pelajar. Ya, sebab sebenarnya pelajar boleh nampak jika kita pilih kasih, ya, jika kita pilih kasih di kalangan pelajar. Sebab nanti kesian kan dengan pelajar yang tidak dilayan. Lepas itu, seorang guru juga tidak sepatutnya how to say, dia bukan juga malas, tidak sepatutnya menjadi seorang yang tidak mau keluar daripada comfort zone. Ya, seorang guru yang tidak ingin belajar benda baru, tidak mau buat kerja lain yang dia tidak tahu, those kind of teachers. And lastly, I think seorang guru tidak sepatutnya mempunyai perasaan, mempunyai ciri-ciri seorang yang tidak amanah. As in, tidak amanah nih, maksudnya adalah guru yang tidak suka masuk ke kelas. Let's say kelas start jam 7.40, tapi 7.40 masih lagi duduk-duduk di kantin. So, guru tidak sepatutnya mempunyai pribadi yang seperti itu. Ya. Oke, terima kasih Cikgu. Untuk soalan yang terakhir daripada saya, sepanjang pengalaman Cikgu dalam bidang pendidikan ini kan, apakah cabaran utama yang Cikgu pernah hadap dan bagaimana Cikgu handle cabaran itulah? Oke. Cabaran utama, satu siapa? Sebagai seorang guru, sebenarnya kita ada banyak cabaran lah. I think cabaran yang paling utama adalah motivasi pelajar. Sekiranya kita diberi peluang untuk mengajar kelas hadapan, motivasi itu tidaklah terlalu sukar untuk dipupuk di kalangan pelajar. Tapi sekiranya kita, terutamanya guru-guru baru, diberikan kelas belakang, kelas tengah dan ke belakang, kita akan nampak di situ motivasi pelajar yang sangat rendah. Contohnya, kita sudah berusaha untuk membuat kelas yang menarik, latihan berkumpulan, pembelajaran berasaskan murid, pembelajaran berasaskan project, which are all very interesting. Tapi apabila motivasi pelajar itu, motivasi intrinsik pelajar itu sendiri adalah rendah, sukar untuk seorang guru menanganinya. Tapi
sebagai seorang guru yang kira lama sudah mengajarkan, cara saya adalah pertama, saya suka memberi penegahan positif dan penegahan negatif, kedua-duanya sekali. Maksudnya kadang-kadang saya akan bagi penegahan negatif. Siapa tidak buat nih, ada hadiah. Oke, apabila selain daripada itu, saya bagi penegahan positif, di mana sekiranya mereka berjaya melakukan sesuatu ataupun berjaya bekerja sama dalam kumpulan, mereka mendapat hadiah lagi. Jadi sedikit sebanyak perkara ini boleh mendorong pelajar untuk lebih bermotivasi dalam kelas. Ya, itu pendapat saya. Oke, terima kasih Cikgu untuk jawaban dan sharing tadi. Dan itu saja soalan daripada saya. Saya serahkan kepada rakan saya yang seterusnya. Baik, terima kasih atas perkongsian Cikgu sebentar tadi. Jadi saya teruskan dengan beberapa soalan daripada saya. Jadi soalan yang pertama, sebagai seorang guru kimia, apakah pendekatan kreatif yang Cikgu gunakan dalam pengajaran untuk menarik minat pelajar dan membantu mereka memahami isi pelajaran dengan lebih berkesan? Oke, dalam sesi pengajaran saya, tidak saya nafikan bahwa ada masa seorang guru yang yang mempunyai masa yang terhad terpaksa membuat pengajaran berdasarkan question and answers. Tapi untuk menarik minat pelajar, saya ubah suai kaedah menjawab soalan ini dengan cara quiz, bingo style. Selain daripada itu, saya akan bagi mereka, like a bridge. Mereka perlu bergerak dari depan kelas untuk ke hujung kelas. They have to pass the questions on each, mesti jawab soalan dengan betul dulu, baru boleh pass the question to the next friend. So kalau kita buat macam pertandingan in class, the students get very highly motivated. Jadi benda ni boleh menarik minat mereka. Selain daripada itu, sekiranya mempunyai soalan yang konsep yang sukar. Contohnya acid base dan garam. Okay? Saya akan bawa pelajar masuk ke makmal. Dan kadang-kadang saya akan bagi radas dan bahan eksperimen tanpa memberikan mereka prosedur. Jadi they have to think of what to do. Saya akan memberikan konsep awal, mengajar mereka membuat persamaan, and then they have to think macam mana untuk menjalankan eksperimen itu. Lebih kepada eksperimen tidak berpandu lah. So instead of classic ways, I integrate games, permainan, activity berpusatkan pelajar, and then sometimes experiments with them. Oke, terima kasih Cikgu untuk perkongsian sebentar tadi. Jadi soalan saya yang seterusnya ialah, apakah harapan Cikgu terhadap kepribadian guru pada masa akan datang? Oke. Nasihat saya bagi guru-guru muda, ya, adalah saya berharap agar guru pada masa akan datang akan terus mendidik pelajar dengan keikhlasan dan sentiasa bertanggung jawab dengan jawatan sebagai seorang pendidik ini. Sebab sebagai seorang guru, kita perlu mempunyai kesabaran dan kekuatan yang sangat besar. Dan kadang-kadang kita akan nampak bahwa sekiranya kejayaan itu tidak datang terus-menerus, kita akan rasa macam, is this the right path? Adakah benda ini adalah sesuatu yang memang betul saya lakukan? Tapi dengan kesabaran dan kekuatan yang berterusan, biasanya untuk guru-guru yang ajar SPM lah, kita akan nampak di akhir 5 tahun itu, kita akan nampak kejayaan pelajar kita, dan masa itu kita akan rasa sangat, sangat berpuas hati. Macam Jared lah kan, Jared? Ya, ya, kita akan rasa macam, wow, this is why I'm a teacher. Nah, itu kita akan rasa. So, ya, itulah nasihat saya untuk guru-guru yang akan datang. Thank you Cikgu. Jadi soalan saya yang terakhir ialah, jika diberi peluang untuk melakukan penambahbaikan dalam sistem pendidikan negara, apakah perubahan yang Cikgu ingin lihat khususnya dalam aspek kepribadian dan profesionalisme guru? Oke. Saya ingin melihat semua guru
semua guru untuk terus belajar. How to say ya? Sebenarnya saya adalah seorang duta guru STEM, which means 2 years ago saya melaksanakan mengikuti satu program yang memperbaiki pengajaran dan pengajaran saya di dalam kelas. So selepas mengikuti sesi duta guru tuh, saya merasakan bahwa semua guru perlu mengikuti suatu sistem seperti itu. Sebab apabila kita sudah menjadi guru pada jangka masa yang agak panjang dan sekiranya guru tidak berusaha untuk memperbaiki diri dengan mengikuti pelbagai jenis pembelajaran, kita akan in the end cara kita mengajar akan jadi chalk and talk saja. Jadi pengajaran seperti itu memang tidak akan memberi kesan yang besar kepada pelajar. Sekarang ini program duta guru tuh hanya dibuka kepada guru-guru STEM dan juga TVET. Tapi saya berpendapat bahwa sekiranya program seperti ini, tidak semestinya program duta guru STEM lah, sekiranya program seperti ini dibuka kepada semua guru, kira-kira guru baru ataupun guru lama, saya rasa guru-guru kepribadian dan profesionalisme guru akan lebih meningkat ke arah lebih positif. Dan kita akan nampak perubahan yang besar, terutamanya dalam kemenjadian pelajar dan juga pencapaian pelajar. Terima kasih Cikgu atas perkongsian Cikgu yang amat memberikan inspirasi. Jadi saya teruskan dengan rekan saya yang seterusnya. Alright, baiklah. So tadi kita dah dengar serba sedikit daripada cikgu seperti cabaran yang dihadapi, cara-cara menarik minat student untuk minat subjek kimia, ciri-ciri insan guru profesional. Jadi untuk soalan yang terakhir sebelum kita ke penutup, saya ingin bertanyalah serba sedikit kepada Cikgu Zalia, apakah nasihat ataupun kata-kata yang ingin Cikgu sampaikan kepada kami yang bergelar insan guru perantis agar suatu hari nanti kami dapat menjadi seorang guru insan profesional seperti Cikgu. Silakan Cikgu. Okay. Nasihat saya. Okay. Silalah berfikiran terbuka, sentiasalah bersedia untuk belajar. Sebab apabila guru-guru baru melapor diri di sebuah sekolah, sudah tentu guru-guru baru ini akan diberikan berbagai jenis kerja dan tidak semestinya guru baru akan mendapat subjek yang ingin diajar. Tapi dengan berfikiran terbuka dan berfikiran sentiasa ingin belajar, terima semua itu untuk dijadikan sebagai added value untuk Anda semua. Added value. Jangan fikir bahwa semua yang diberikan adalah sesuatu beban, tapi fikir sebagai sesuatu yang boleh dipelajari dan boleh dibawa ke level yang seterusnya. Dan paling penting sekali, sentiasalah passionate dalam mengajar. Sebab apabila Anda passionate, Anda sangat suka dengan subjek Anda sangat suka dengan mengajar, menjadi seorang guru, everything you do, kamu akan nampak bahwa apa yang kamu buat itu akan membuahkan hasil. Apabila orang lain nampak kamu mengajar, mereka akan nampak, oh memang cikgu ini betul-betul ingin jadi cikgu. Bukan just jadi cikgu sebab gaji, things like that. Yeah, just be passionate and do your best. That's all from me. Alright, baiklah. Terima kasih Cikgu atas pesanan yang sangat membina dan sangat menginspirasi kepada kami yang masih bergelar pelajar nih dan yang akan bergelar guru suatu hari nanti. Jadi sesi wawancara kita telah pun sampai ke penghujungnya. Jadi saya ingin mewakili rakan-rakan saya untuk mengucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Zalia kerana Cikgu sudi meluangkan masa Cikgu walaupun di siang hari Cikgu bekerja, tapi Cikgu sudi meluangkan masa untuk bersama kami dalam usaha menjayakan wawancara ini. Jadi saya doakan Cikgu agar Cikgu sentiasa diberi kesihatan, kesabaran dan terus menjadi pendidik yang menginspirasi kepada kami yang bakal menjadi pendidik ini, dan semoga Cikgu juga berjaya dalam apa jua yang Cikgu lakukan. Terima kasih Cikgu. Thank you, welcome juga. Sama-sama. Salam sejahtera kepada Cikgu dan juga rekan-rekan kita.
Jadi pada hari ini kami mau melaksanakan tugasan kami dalam wawancara untuk tujuan kami melaksanakan melaksanakan kursus insan guru profesional. Sebagai tugasan kursus kami yaitu tentang kami meminta pengalaman dan pandangan daripada Cigu untuk pengalaman Cigu dan pandangan Cigu tentang kepribadian guru yang unggul di dalam konteks pendidikan yang semasalah. Jadi nama saya kenalkan, nama saya Levlin Jun Manuel dan bersama rekan-rekan saya. Saya Felistin dengan Anak John. Saya Claudia Francis. Saya Jerela Zendrolausin. Dan saya Stacy Leven Sylvester. Oke, untuk pengetahuan Cigu, kami semua adalah daripada program Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Kimia dari Fakulti Sains Matematik Universiti Pendidikan Sultan Idris lah. Oke, jadi terlebih dahulu kami mahu merakamkan ribuan terima kasih kepada insan guru profesional kita pada hari ini karena sudi untuk meluangkan masa dalam sesi wawancara kita secara online pada hari ini, walaupun hari ini adalah hari Cigu bercuti, jadi kami sangat berterima kasih pada Cigu lah. Ya, macam yang saya cakap tadi, wawancara ini kami jalankan untuk memenuhi tugasan kami dalam kursus insan guru profesional bertujuan untuk mendapatkan pandangan juga pengalaman daripada Cigu tentang kepribadian guru unggul di dalam konteks pendidikan sekarang. Oke, jadi kami mau tanya, boleh ke Cigu memperkenalkan diri secara ringkas, bagi nama Cigu, latar belakang pendidikan Cigu dan pengalaman Cigu di dalam bidang pendidikan ini. Contohnya seperti tempo Cigu berhikmat di dalam bidang perguruan ini. Jadi silakan Cigu. Oke, selamat pagi semua. Terima kasih untuk kesempatan yang kamu bagi dengan Cigu untuk berkongsi serba sedikit tentang kepribadian guru unggul, insan guru profesional. Oke, jadi sebelum itu Cigu perkenalkan diri. Nama Cigu Timothy Grejonion. Cigu berasal daripada Kudat Sabah. Oke. Untuk pendidikan, Cigu mengambil ijazah Sarjana Muda Pendidikan Teknologi Maklumat di Universiti Pendidikan Sultan Idris dari 2013 hingga 2017. Oke, pengalaman Cigu mulai berposting pada tahun 2018 dan hingga kini tahun ini sudah genap 7 tahun. Dan Cigu memang mengajar dalam subjek option Cigu sendiri yaitu subjek sains komputer. Itu sajalah untuk pengenalan diri. Oke, baiklah, terima kasih Cigu. Dan Cigu boleh kami tahu Kak, first posting Cigu tuh di mana? Pas tuh sampai sekarang Kak Cigu berada di sekolah yang Cigu first posting itu? Ya, Cigu posting 2019 memang di SMK Sikwati 2 Kudat dan sehingga kini Cigu masih di sinilah. Ini posting pertama Cigu. Oh, oke, terima kasih Cigu. Seterusnya saya pas kepada Gerald. Oke, Cigu. Oke, kita pergi soal yang seterusnya lah. Oke, sepanjang tempo Cigu bertugas sebagai pendidik, oke, apa pandangan Cigu terhadap profesi perguruan ini? Ya, pandangan Cigu terhadap profesi perguruan. Yang ini sangat sebagai seorang pendidik, memang kami sangat dalam profesi perguruan ini kita perlu ada minat yang sangat tinggi untuk terlibat dalam bidang perguruan. Oke, jadi sepanjang 7 tahun Cigu menjadi seorang pendidik, profesi ini sangat luas. Dia tidak hanya berfokus kepada guru mengajar saja, mengajar di dalam kelas, tidak. Tetapi dia merangkumi semua aspek. Guru juga boleh jadi seorang kawan untuk kalau dia punya murid supaya kita dapat saling melengkapi antara satu sama lain. Jadi bagi Cigu untuk profesi perguruan ini dia tidak hanya berfokus kepada guru dan murid, guru mengajar murid di dalam kelas, tidak. Tetapi bila di luar kelas pun guru masih lagi boleh mendidik murid untuk kehidupan di luar dalam bagaimana kita mau menjadikan murid itu boleh boleh meneruskan fasa kehidupan di luar sana. Jadi bagi Cigu profesi perguruan ini sangat luas maksudnya, sangat luas tugas dia. Kita tidak boleh katakan guru hanya mengajar, tidak. Tetapi guru adalah selamanya dia akan jadi guru kepada murid itu sama ada di dalam kelas dan di luar kelas. Itu pandangan Cigu untuk profesi perguruan ini. Dia tidak terikat hanya mengajar di dalam kelas secara formal, tetapi macam Cigu cakap tadi, bila kita ada bonding dengan murid, pastinya selepas waktu persekolahan pun kita masih lagi menjadi guru kepada dia. Itu pendapat Cigu. Terima kasih. Oke, betul-betul saya pun setuju dengan Cigu. Oke, seterusnya saya mau tanya Cigu, apakah atau siapa yang menjadi pendorong utama Cigu untuk memilih kerjanya sebagai seorang guru? Oke, yes. Untuk soalan ini Cigu sangat suka untuk kongsikan. Oke, yang Cigu ada 2 orang, pendorong dan yang memberikan semangat kepada Cigu untuk jadi seorang guru. Yang pertama sudah semestinya Mama Cigu sendiri sebab dia seorang guru. Jadi Cigu melihat dia
bagaimana dia menjadi seorang guru kepada murid-murid dia, walaupun dia sudah bersara pada hari ini, tetapi saya melihat ramai murid dia masih mengenali dia, masih mengenang jasa dia. Jadi itu salah satu kenapa Cikgu mau jadi seorang guru, setelah Cikgu melihat bagaimana Mama Cikgu tuh menjadi seorang guru yang sangat diingati oleh murid-murid dia. Itu yang pertama. Yang kedua, boleh Cikgu mention nama nama Cikgu tuh kah? Boleh ya? Oke. Cikgu Syariman. Dia adalah guru matematik Cikgu sewaktu Cikgu di tingkatan 3 pada tahun 2008. Salah satu guru di SMJK Lokyuk Kudat. Ya, seorang guru yang sangat berdedikasi sepanjang dia mengajar Cikgu dan juga kawan-kawan Cikgu pada waktu itu. Pada awalnya kami ini memang tidak tahu apa-apa pasal matematik, selalu ujian kosong, gagal begitu. Tetapi dia mengangkat kami semua, dia tidak pernah putus asa. Itulah waktu cuti pun dia buat kelas tambahan untuk kami, dia tidak pernah rasa penat untuk mengajar kami. Walaupun dia sangat garang, selalu mendenda, tetapi Cikgu rasa itulah cara dia untuk mendidik kami sehingga kami sangat in love dengan subjek matematik. Jadi bila Cikgu melihat cara dia itu, Cikgu pun mau jadi seperti dia. Jadi Cikgu memilih kerja seorang guru ini sebab Cikgu mau sambil Cikgu menjadi seorang guru, sambil Cikgu juga dapat mengenang jasa guru Cikgu dulu pada waktu sekolah dulu. Itu sangat mendorong Cikgu untuk menjadi seorang guru. Oke, itu saja. Oke, Cikgu. Oke, kita beralih kepada soalan seterusnya lah. Oke, sekarang kita mau tanya pasal kefahaman Cikgu tentang insan guru profesional. Oke, soalan pertama saya, pada pandangan Cikgu, apakah yang dimaksudkan dengan insan guru profesional? Pada pandangan Cikgu, yang dimaksudkan dengan insan guru profesional ini adalah seorang guru yang mempunyai integriti yang tinggi dalam tugasan dia, kemudian berkemahiran. Berkemahiran ini mahir dengan apa yang dia ajar. Oke, yang kedua berilmu, yang ketiga berilmu, yang berilmu ini mesti seorang guru ini tahu apa yang dia ajar. Dia tidak boleh sekadar mengajar, tetapi once bila murid tanya, Cikgu bleh. Itu bukan guru yang profesional. Jadi insan guru profesional ini dia mesti yang berilmu. Oke, dan yang keempat dia beretika. Beretika dari segi berbagai aspek. Oke, itu pendapat Cikgu lah untuk seorang insan guru profesional nih. Soalan seterusnya, pada pandangan Cikgu lah, apa ciri kepribadian utama yang perlu ada pada seorang guru yang berjaya? Oke, pendapat Cikgu ciri kepribadian utama yang perlu ada pada seorang guru itu adalah jiwa pendidik. Kalau seorang guru itu tidak ada jiwa sebagai pendidik, dia hanya tahu mengajar saja. Tetapi bila kita ada jiwa pendidik itu, kita mau melihat pencapaian pelajar kita. Kita mengajar, apa hasilnya? Apa yang murid kita dapat? Apa yang orang boleh aplikasikan di dunia luar? Kemudian arah tujuan mereka. Kita bukan mau menyibuk hal kehidupan mereka, tetapi kita mau melihat apa yang kita ajar itu membantu mereka di masa hadapan, di masa akan datang. Jadi kalau misalnya seorang guru itu tidak mempunyai jiwa sebagai seorang pendidik, Cikgu boleh katakan dia hanya suka mengajar, apa jadi dengan murid itu, biarlah dia. Dia gagal kah? Yang penting saya sudah ajar, biarlah. Itu adalah ciri seorang guru yang tidak ada jiwa pendidik. Tetapi bila kita ada jiwa pendidik ini, kita macam sangat mau pelajar itu dapat sesuatu daripada kelas kita. Di masa hadapan, dorang ada benda tuh. Dorang tahu apa yang dorang sudah belajar, dorang akan aplikasikan apa yang dorang belajar di sekolah sama ada secara secara formal ataupun tidak formal. Di luar nanti, dorang akan dapat aplikasikan semua tuh. Jadi, memang ada banyak ciri-ciri lain, tetapi salah satu bagi Cikgu, ciri yang penting sebagai seorang guru yang berjaya itu adalah jiwa pendidik. So, selain daripada itu, bila dia ada jiwa pendidik, dia pun akan berusaha untuk memperbaiki diri dia. Dia akan berusaha untuk tambah ilmu dia sendiri, dia berusaha untuk tambah kemahiran dia. Kemahiran guru itu, dia tidak hanya terikat kepada buku teks, tetapi dia akan ambil kursus-kursus lain supaya dia boleh top up dia punya ilmu, dan bila waktu mengajar, dia akan ajar benda itu kepada murid-murid dia. Itu sebagai seorang guru yang sangat berjiwa pendidik. Oke, menjawabkah, Gerald? Menjawab, Cikgu. Oke, kita pergi soalan seterusnya, Cikgu. Ini last dari saya lah. Oke, pada pandangan Cikgu, ciri yang wajar dimiliki sebelum seseorang memilih untuk masuk bidang perguruan. Apa ciri yang wajar tuh? Ciri yang wajar adalah sifat yang ciri yang berkomitmen. Oke, sebab kita kena tahu bahwa bidang perguruan ini tidak melibatkan hanya satu orang, tidak, dia melibatkan ramai orang. Melibatkan murid-murid, melibatkan ibu bapa. Kenapa juga cakap ibu bapa? Sebab ibu bapa sangat percaya dengan guru-guru di sekolah. Orang hantar anak-anak mereka di sekolah untuk belajar. Oke, orang sangat trust dengan dengan guru-guru di sekolah. Jadi sebab itu Cici katakan tadi,
sebelum kita masuk di dalam bidang perguruan, kita kena tanamkan dalam diri kita, kita harus ada komitmen. Komitmen untuk menjalankan tanggung jawab kita sebagai seorang guru. Menjalankan tanggung jawab kita kepada murid-murid. Bertanggung jawab kepada kepercayaan yang diberikan ibu bapak kepada kita sebagai seorang guru. Jadi sebelum kita masuk di dalam bidang perguruan, kita kena tanam dalam diri kita ciri seorang yang sangat berkomitmen. Sangat tidak boleh macam tidak maulah, biarlah, kita tidak mau yang begitu. Kita mau bila kita sudah masuk dalam bidang perguruan, komitmen kita tuh ada. Komitmen untuk melihat murid-murid berjaya itu ada. Jadi kalau kamu rasa tidak mampu untuk berkomitmen, pegang tanggung jawab itu, pegang tanggung jawab kepada murid, pegang tanggung jawab kepada ibu bapak murid, pikir 2 kali lagi lah sebelum masuk bidang perguruan. Nah, Oke, paham sih, Gu. Oke, itu sajalah soalan daripada saya. Saya pas kepada rekan saya yang seterusnya. Oke, Cikgu, untuk soalan pertama dari saya kepada Cikgu, pada pendapat Cikgu, apakah sifat atau nilai tambahan yang perlu disemai untuk menambah baik kepribadian seorang guru tuh untuk menjadi seorang guru yang lebih unggul? Oke, terima kasih untuk soalan tuh dari siapa tadi? Dari Stacy. Stacy, oke. Oke, sifat atau nilai tambah yang perlu disemai untuk menambah baik kepribadian seorang guru tuh, satu sifatnya adalah kreatif. Berpikiran kritis dan sangat kreatif. Kenapa? Sebab kita mengajar untuk menarik pelajar supaya mereka suka dengan kelas kita, suka dengan pembelajaran kita. Jadi sebagai seorang guru, kita perlu ada sifat yang kreatif untuk membuat sesuatu yang baru, membuat sesuatu yang di luar kotak pemikiran katanya, supaya kita boleh tarik kita punya murid-murid. Kemudian berpikir secara kritis supaya maksudnya adalah bila kita diberi sesuatu tugasan, kita tahu apa yang kita mau buat. Dalam kelas, kadang-kadang kita hanya mampu merancang, tetapi kita tengok kepada keadaan dia. Kadang-kadang kita plan A, tapi tiba-tiba dalam kelas terpaksa kita buat plan B. Jadi seorang guru tuh perlu cepat berpikir untuk mengikut kesesuaian keadaan kelas dia. Jadi itu salah satu sifat yang perlu ada pada seorang guru juga, cepat berpikir, berpikiran kreatif dan juga berpikiran kritis. Oke, terima kasih untuk pendapat Cikgu tadi. Untuk soalan yang seterusnya dari saya, apakah ciri kepribadian yang tidak sepatutnya ada pada seorang guru itu? Oke, kepribadian yang tidak sepatutnya adalah satu saja, jangan mudah putus asa. Ya, kenapa? Bila kita putus asa dengan murid, kasihanlah dorang, apalah jadi dengan dorang, kan? Sebab seorang guru ini kita harus mendidik. Kita bagaimana apapun keadaan pelajar kita, kita harus berusaha untuk menyampaikan pengajaran. Kita harus berusaha untuk mendidik mereka. Kita tidak boleh ada sifat mudah putus asa. Sebab bila guru sudah putus asa, matlamat seorang guru itu sudah lari. Matlamat sebagai seorang pendidik tuh untuk mengajar anak murid itu sudah tidak ada. Jadi sebagai seorang guru, dari pengalaman Cikgu sendiri sekalipun, kita tidak boleh mudah putus asa dengan pelajar kita. Nah, itu yang Cikgu pikirkan, tidak boleh ada dengan guru. Kita harus sentiasa tidak mudah putus asa dengan pelajar kita. Oke, untuk soalan yang terakhir dari saya, sepanjang pengalaman Cikgu dalam bidang pendidikan, apakah cabaran utama yang pernah dihadapi oleh Cikgu dan bagaimana Cikgu menangani cabaran itu? Oke, selama 7 tahun Cikgu mengajar dan Cikgu tidak mengambil dalam tempo 7 tahun, Cikgu mengambil dalam tempo 5 tahun kerana Cikgu mengajar subjek baru yaitu sains komputer. Itu adalah subjek baru di sekolah ni. Jadi Cikgu baru mengajar dalam tempo 4-5 tahun untuk subjek ni. Jadi cabaran utama tu adalah mengajar calon-calon SPM. Cikgu rasa kamu pun pernah berada di situasi sebagai calon SPM kan? Oke, jadi cabaran utama di situ adalah kepelbagaian tahap penguasaan murid. Ada murid yang cepat belajar, ada murid yang lambat belajar. Jadi cabaran di situ adalah bagaimana kita sebagai guru untuk mengimbangi kita punya PDP supaya pelajar yang cepat belajar itu pun maintain berterusan, dan pelajar yang yang lambat belajar itu pun dia dapat ikut pembelajaran kita. Jadi bagi Cikgu itu sentiasa menjadi satu cabaran untuk Cikgu, dan bagaimana Cikgu menanganinya adalah rancang betul-betul kita punya pembelajaran, proses pembelajaran.
dari segi masa dia, dari segi latihan, dari segi penerangan, supaya kalaupun pada waktu itu sebahagian murid sudah paham, tetapi sebahagian murid tidak paham. Jadi cikgu perlu pastikan yang murid tidak paham itu, dorang paham di akhir pembelajaran, dorang kena paham supaya kita dapat mencapai objektif kita. Jadi bagi cikgu cabaran utama tuh itulah keadaan di mana kita mau mengimbangi level ataupun tahap penguasaan murid-murid. Jadi yang cikgu cakap tadi itu dalam calon SPM pun sama, sebab tidak semua calon SPM mereka ada asas sains komputer di waktu tingkatan 1, 2, 3. Tetapi ada juga pelajar yang mempunyai pernah mengambil subjek asas sains komputer di waktu tingkatan 1, 2, 3. Bila mereka naik di tingkatan 4, 5, semua ini bercampur. Ada yang ada asas, ada yang tidak asas. Jadi cikgu kena pastikan yang tidak asas ini sekalipun mampu mengejar pembelajaran di tingkatan 4. Benda yang mereka tidak pernah tahu, mereka tahu. Manakala yang ada asas ini pun, kita perlu memastikan yang di tingkatan 4 dan 5 tuh dorang masih berterusan ada ilmu itu. Oke? Jadi cabaran tuh sangat bagi cikgu, cabaran cikgu itu keadaan untuk mengimbangi mereka supaya mereka selari berjalan bersama dalam kelas cikgu, tidak ada yang ketinggalan. So bagaimana cikgu menanganinya? Cikgu harus memahami latar pendidikan cikgu punya murid, ada asas atau tidak. Lepas tu mereka ini ada kemahiran apa, dorang mudah faham kah atau tidak mudah faham. So cikgu kena tengok betul-betul dorang punya kelebihan dan kekurangan mereka. Bila cikgu sudah nampak apa kelemahan mereka, nah disitulah cikgu akan ambil itu sebagai salah satu cara cikgu untuk mengajar supaya mereka tidak ketinggalan. Itu saja. Oke, terima kasih untuk semua sharing cikgu bagi tadi. Seterusnya saya akan pass kepada kawan saya yang seterusnya. Jadi saya teruskan dengan soalan saya yang seterusnya. Apakah pendekatan, activity, atau teknik pengajaran yang cikgu gunakan bagi memastikan pelajar benar-benar memahami dan menguasai subjek tersebut? Ikut apa yang ada di buku teks. Bagi kami, guru-guru sains, guru-guru subjek sains komputer, buku teks itu adalah sumber utama kami. Kami tidak akan merujuk kepada mana-mana sumber yang lain, contohnya cari di internet, tidak. Tetapi kami ditekankan untuk mengajar pelajar kita berdasarkan buku teks. Apa yang ada di buku teks, itulah yang kami ajar. Jadi, pendekatan activity dan teknik pengajaran yang cikgu guna adalah semuanya berdasarkan buku teks. Kadang, teknik pengajaran itu adalah guru dan murid di dalam kelas. Guru menerangkan apa yang ada setiap topik yang diajar dan murid akan mendengar dan menulis nota. Itu yang secara formal lah. Oke, kemudian dari segi activity kita melihat kepada topik. Kalau topik itu melibatkan penggunaan komputer, jadi kita akan guna komputer. Bila kita guna komputer, pelajar akan sangat suka. Mereka akan sangat excited untuk guna komputer. Jadi kita bagi mereka pakai komputer, di samping kita melihat mereka menggunakan komputer itu untuk melaksanakan activity yang kita ajar. Oke. Seterusnya, kalau bagi cikgu, teknik pengajaran cikgu juga adalah dari segi latih tubih. Pemberian latih tubih. Oke, kita kena bagi mereka kerja, bagi mereka tugasan. Sebab kalau kita tidak bagi, dorang macam bosan. Dorang sangat cepat tidak faham, lepas itu tidak bosan. Jadi di samping selepas kita mengajar secara formal, bagi cikgu secara formalnya adalah cikgu bagi penerangan di depan dan mereka hanya mendengar dan melihat. Itu bagi cikgu itu pembelajaran pendekatan secara formal. Tetapi selepas itu apa activity yang cikgu bagi adalah bagi soalan. Contohnya kita gunakan aplikasi-aplikasi yang ada seperti aplikasi Kahoot. Nah, kita bagi kuis. Kita tidaklah bagi kuis yang baca soalan lepas itu orang jawab. Itu secara lisan tuh tidak best. Tapi kalau kita bagi Kahoot, kita bagi apa lagi Quizzy, apa sudah nama baru Quizzy sekarang tuh. Oke, lepas tuh kita bagi dorang begitu, dorang sangat enjoy. Jadi bila dorang enjoy, dorang akan bila dorang seronok, dorang akan mudah paham. Nah, begitu. Kemudian bila apa saja activity yang dicadangkan sama ada di buku teks ataupun di buku kerja, cikgu akan berusaha untuk buat. Sekiranya melibatkan dorang perlu membina sesuatu, bagi dorang bina. Dan cikgu lebih kepada banyak pembentangan. So bila kita bagi mereka pembentangan, wujud kolaboratif di antara pelajar yang lemah dengan pelajar yang dikatakan tidak lemah, dorang akan bergabung dan dorang saling menguatkan. Jadi berlaku kolaborasi yang kuat mengajar yang lemah. Begitu. Jadi dorang akan membentang. Itu salah satu aktivitas yang selalu cikgu buat, pembentangan. So, dorang akan berdikari untuk cari bahan, macam kamu, macam kita di university.
Kan kita tidak tunggu pensyarah bagi, kita kena berusaha sendiri. Kalau dibagi pembentangan, itu yang Cikgu terapkan di dalam kelas Cikgu. Bagi mereka tajuk-tajuk yang sesuai untuk pembentangan, dorong cari bahan sendiri. Kemudian kalau Cikgu approve, dorong akan bentang di hadapan kawan-kawan. So, teknik itu bagi Cikgu lebih, bukan Cikgu cakap 100% lebih baik, tetapi bila Cikgu melihat kepada keberkesanan, itu berkesan. Sebab dorang mencari bahan sendiri. Jadi dorang nampak apa yang dorang perlu tahu, apa yang dorang tidak pernah tahu, dorang tahu sudah. Oke, Cikgu, terima kasih atas jawaban yang Cikgu berikan sebentar tadi. Baiklah, sekarang ini saya akan tanya soalan kedua last. Oke. Jadi apa harapan Cikgu terhadap kepribadian guru pada masa akan datang? Guru masa akan datang itu adalah kamu. Kan? Kamu. Oke. Jadi satu harapan Cikgu untuk guru-guru yang akan datang, macam Cikgu cakap tadi, Cikgu ulang semula, komitmen harus ada, komitmen yang tinggi, komitmen sifat tidak putus asa, sebab Cikgu melihat kadang-kadang guru ini mudah putus asa. Jadi Cikgu berharap guru akan datang itu tidak ada. Guru yang akan datang itu lebih kuat. Datang dengan pelbagai kemahiran, datang dengan pelbagai kekreatifan. Kreatif kan guru-guru sekarang dengan pelbagai aplikasi yang kita boleh guna untuk mengajar. Saya harap guru-guru akan datang tuh yang akan merangkumi semuanya itu adalah jiwa sebagai pendidik. Kalau tidak ada jiwa pendidik, janganlah jadi Cikgu. Cikgu bagi Cikgu cakap begitu saja. Kalau kita tidak ada jiwa pendidik, janganlah jadi Cikgu. Sebab bila once kita ada jiwa pendidik itu, dia sudah mampu membawa sifat komitmen, dia sudah membawa sifat bersabar, tidak putus asa, dia sudah membawa sikap yang kreatif, dan macam-macam lagi, integriti, berilmu, berkemahiran, dia sudah bawa semua tuh, bila dia sudah ada jiwa pendidik. Jadi harapan Cikgu untuk kamu dan kawan-kawan kamu yang lain di masa akan datang, yang akan menjadi seorang guru, pastikan kamu ada jiwa sebagai pendidik tuh, carilah jiwa itu. Oke, macam kamu tanya Cikgu siapa pendorong-pendorong, Cikgu harap kamu pun adalah insan-insan yang menjadi pendorong kamu. Dan jadikanlah itu sebagai salah satu sumber untuk kekuatan kamu untuk menjadi seorang pendidik di masa akan datang. Jadi itulah harapan Cikgu, semoga jadilah guru yang berjiwa pendidik. Terima kasih. Oke, Cikgu, terima kasih atas jawaban Cikgu sebentar tadi. Jadi kita beralih kepada soalan yang paling last daripada saya, yaitu jika Cikgu diberikan peluang untuk melakukan penambahbaikan dalam sistem pendidikan negara, apakah perubahan yang Cikgu ingin lihat, khususnya dalam aspek kepribadian dan profesionalisme guru? Oke, untuk soalan ini Cikgu sudah pernah berpikir pada waktu sewaktu Cikgu mula posting di sekolah nih, dan Cikgu melihat ada sesuatu yang perlu ditambah baik. Tidak semua Cikgu akan kongsikan, salah satunya adalah berilah peluang kepada graduan-graduan pendidikan yang ada title pendidikan di dalam ijazah dia. Sebab sebelum ini Cikgu melihat banyak peluang diberikan kepada, bukan Cikgu tidak bias, tetapi banyak peluang diberikan kepada graduan yang bukan berlatarkan pendidikan. Kenapa? Sekali lagi Cikgu cakap, jiwa itu tidak ada. Cikgu melihat seorang insan, dia bukanlah seorang yang berlatar belakangkan pendidikan, tetapi dia diberi peluang untuk ini, dan Cikgu melihat bagaimana dia mengajar murid itu sekadar ada. Cukup saya mengajar, lepas itu balik. Cukup, tidak apa-apa lagi mau dibuat. Tetapi di Universiti Pendidikan Sultan Idris sendiri, kita ada pelbagai subjek menjurus kepada persediaan sebagai seorang guru kan. Kita belajar pedagogi, kita belajar cara mengajar, menulis RPH, kita belajar semua itu. Sama juga di IPG, kita belajar semua itu untuk bersedia menjadi seorang guru. Jadi Cikgu berharap di masa akan datang, sistem pendidikan negara kita tidak membuka peluang itu kepada orang yang tidak ada latar pendidikan. Oke? Karena dari aspek kepribadian dan profesional sekalipun kita sudah melihat, Cikgu sendiri melihat tidak ada jiwa itu, tidak tersemai jiwa itu dalam diri dia. Dorang boleh saja berpikir, saya ambil peluang ini jadi Cikgu supaya saya dapat kerja. Itu pemikiran dorang. Tapi kita yang dibentuk, diajar untuk menjadi seorang guru sejak di peringkat university lagi, kita jiwa itu
sedikit-sedikit sudah membentuk di dalam diri kita untuk menjadi seorang pendidik yang mengajar kita punya murid-murid. Kan, betul? Jadi, dalam sistem pendidikan negara, cikgu mau perkara itu tidak berlaku lagi. Sebab cikgu sangat melihat perbezaan di antara guru yang ada pendidikan dengan guru yang tidak ada titel pendidikan. Oke? Walaupun mereka belajar macam-macam sekalipun, untuk bidang-bidang yang gas sekalipun, kalau tidak ada jiwa sebagai pendidik, kita punya sistem pendidikan tidak akan mampu mencapai misi dan visi yang ada. Tidak akan mampu mencapai falsafah pendidikan. Orang tidak pernah diajar tentang falsafah pendidikan, tetapi kita diajar tentang falsafah pendidikan. Kita diajar apa misi visi seorang pendidik. Dan kita tahu jalan kita tuh kemana. Jadi bagi cikgu, rasanya cikgu tidak tahu daripada pihak siapa, sama ada kayak PMK atau di peringkat siapa, tapi biarlah perlu sistem pendidikan itu diterajui oleh graduan-graduan yang berlatar belakangkan pendidikan. Oke, itu sajalah dari cikgu. Terima kasih Cikgu atas jawaban yang Cikgu berikan sebentar tadi. Jadi sekarang saya teruskan lagi dengan menyerahkan soalan yang terakhir kepada rekan saya. Okey, terima kasih Clau. Baiklah cikgu, ini merupakan soalan yang terakhir sekali. Jadi saya ingin bertanya kepada cikgu, apakah nasihat ataupun pesanan yang ingin cikgu sampaikan kepada kami yang masih lagi bergelar guru pelatih ini? Silakan cikgu. Nasihat cikgu untuk kamu yang masih lagi sebagai guru pelatih, ambillah peluang yang ada ini untuk membentuk kepribadian kamu, membentuk jiwa kamu sebagai pendidik, supaya satu hari nanti, bila kamu berjaya masuk dalam bidang perguruan, kamu berjaya masuk di sekolah sebagai seorang pendidik, kamu sudah bersedia. Kamu lebih bersedia dan kamu tahu apa yang kamu perlu buat. Tidak memikirkan yang penting saya dapat jadi cikgu, yang penting saya dapat kerja. Tidak, itu lain hal. Yang pastinya bila kamu sudah berada di situ, kamu tahu kamu memikul satu tanggung jawab yang besar, komitmen kepada guru, komitmen kepada guru dan juga sekolah, komitmen kepada murid, komitmen kepada ibu bapa. Kita harus ingat kita punya pelanggan adalah murid dan ibu bapa. Oke, jadi nasihat cikgu kepada kamu semua, persiapkan diri kamu sebab kita tahu zaman sekarang berbeza daripada zaman-zaman sebelum ini. Cabaran dia lebih besar. Kita melihat pelbagai isu yang timbul di sekolah. Jadi kita sebagai seorang pendidik, kita harus bersedia. Kamu harus bersedia untuk menghadapi segala kemungkinan yang ada. Tidak selalunya indah perjalanan sebagai seorang pendidik. Ada pahit, ada manisnya. Tetapi kita mencari sesuatu yang manis di akhirnya nanti. Oke, yang pertama. Yang kedua, nasihat cikgu, ada bonding dengan murid kamu. Mungkin kamu belum jadi seorang guru, tetapi nasihat cikgu, pastikan bonding dengan murid itu ada. Bonding yang baik, bukan bonding yang tidak baik, bonding yang baik. Maksudnya, kita ini bukan sahaja guru, tetapi kita boleh dianggap sebagai, kalau sekarang nih kita boleh dianggap sebagai mama dorang, bapak dorang, kita boleh dianggap sebagai sahabat dorang. Bila ada bonding itu, percayalah pelajar kita akan berjaya. Cikgu sangat yakin itu. Oke, sebab bila kita baik dengan murid, dorang akan melihat kita sebagai apa istilah tuh, idola macam penyokong mereka. Macam kamu juga kan, ada juga guru yang kamu sangat mau jadi macam cikgu itu, begitu. Nah, cikgu begitu, cikgu mau yang murid cikgu, dorang ada sesuatu yang dorang lihat kepada cikgu yang baiklah, melihat sesuatu yang baik dalam diri cikgu dan mereka jadikan itu sebagai pendorong mereka di masa akan datang. Jadi, dan yang ketiga adalah nasihat cikgu untuk kamu semua, oke, jangan putus asa sekarang. Nanti kamu praktikal kan di sekolah, jadi jangan nampak, lain kenapa begini? Kenapa ini budak begini? Kenapa murid macam ini? Jangan putus asa di situ dulu. Selagi kamu ada jiwa itu, mau jadi seorang guru, tangani dia dengan baik. Tangani dengan sebaik-baiknya. Oke? Dan yang terakhir, berilmu. Berilmu dan berkemahiran. Kita masuk di bidang perguruan dengan ilmu. Kita mau ajar murid. Jadi persiapkan diri kamu sebaik-baiknya, sepenuhnya untuk menjadi seorang guru. Yaitu ilmu mesti mantap. Macam kamu pelajar-pelajar kimia, jadwal apa tuh? Jadwal yang kamu perlu hafal tuh
Apa nama dia? Jadwal bekala. Jadwal bekala. Jadi sebagai seorang guru kimia, jadwal bekala itu sudah ada dalam otak, dalam ingatan kamu sudah. Oke, supaya bila kamu mengajar, kamu sudah tahu apa yang kamu ajar, macam begitu. Oke? Jadi guru mesti berilmu, berkemahiran, mahir dengan subjek kamu. Jadi itu saja daripada cikgu. Semoga calon-calon guru yang di depan cikgu ini, guru-guru pelatih ini, suatu hari nanti menjadi seorang guru yang unggul, seorang guru yang profesional, dan seorang guru yang berjiwa pendidik. Terima kasih. Baiklah, terima kasih Cikgu atas pesanan yang betul-betul bermakna bagi kami. Jadi saya harap saya dan rakan-rakan akan sentiasa ingatlah akan nasihat Cikgu, tips-tips yang Cikgu bagi agar suatu hari nanti kami dapat menjadi seperti Cikgu juga yang sangat-sangat berjiwa pendidik. Gitu. Jadi kita setelah pun tiba di pengakhiran sesi wawancara kita, jadi saya mewakili rakan-rakan saya lah untuk mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan kami kepada Cikgu kerana Cikgu sudi meluangkan masa weekend Cikgu, masa rehat Cikgu untuk bersama dengan kami pada hari ini. Kita berikan tepukan dahulu kepada Cikgu kita. Ya. Kami doakan semoga Cikgu selalu sentiasa sehat, lepas tu terus bersemangat dalam melaksanakan amanah dalam melahirkan pelapis-pelapis pelapis-pelapis itulah anak muda kita agar suatu hari nanti kita dapat melahirkan pelajar-pelajar yang dapat bukan sahaja berguna kepada masyarakat, kepada agama dan juga kepada negara sudah pastinya. Jadi itu sahaja, sekian daripada kami dan kami ingin mohon maaf sekiranya kami tersalah bahasa ataupun ada terkasar bahasa dengan Cikgu sepanjang wawancara ini. Oke, terima kasih sekali lagi cikgu ucapkan kepada Gerald dan juga rekan-rekannya karena sudi memilih cikgu untuk temu bual pada hari ini. Cikgu harap apa yang cikgu sudah kongsikan dengan kamu pada hari ini itu memberikan manfaat, memberikan dorongan kepada kamu supaya bukan saja untuk memenuhi syarat tugasan, tetapi biarlah itu menjadi salah satu sumber kekuatan untuk kamu ataupun inspirasi untuk kamu menjadi seorang pendidik di masa akan datang. Terima kasih untuk kesempatan ini. Cikgu sangat enjoy dan sekiranya ada kekurangan daripada cikgu minta maaf. Dan sekiranya ada soalan-soalan yang cikgu jawab tetapi tidak memenuhi skema kamu, cikgu minta maaf. Oke, cikgu terima kasih sekali lagi. Semoga cikgu doakan agar kamu semua berjaya bergraduasi pada waktunya. Semoga semua sehat-sehat. Oke, dan sampai berjumpa lagi di masa depan. Terima kasih. Terima kasih Cikgu. Thank you, Cikgu. Boleh kita ambil gambar dahulu sebelum kita bersurai? Boleh. Okey, Boleh. boleh.